Nigo chene kyomuremba siri tukulia rero anene nsemo ya kigogie gutoka chinsemo chia mara no naboni gobonchiriria no bosombe bwatigara wale marete na kirega igando chenga obotoere dumbororo kindaro na tatige ndige gukumia ndo china ya tanga stinga rero maandamano kurwase Azimio pati mheshimiwa Raila Odinga ni timu yae igondo chenga galiteye kurukuru Kisumu kuchibosongo ko asega igaro botoere dumbororo nanje gusabanga obotoere barengo ko bakenye yarengo binyenje mono kobwa abantu babo chake riots kutaka kuria kuchana ucha kusamba na kuteneia sa mondo da yora chega gacho kugura na no go sietinga kusego biashara na kutanga buna wana abantu abangi bono ndoje kinga kichi batakire kwagacha goja barasikia dio buna agaga bagura mabati bagura na bintu bindi ono gusanga modembe tokunya elia kabiri yente kanene ekera hako mechi abana be school abana bono bara skip primary school secondary school and